Ladra, amek yessewjad iman-is ukabar n RND i tefranin-agi? La nqeddec, la nqeddec s leɛqel. Concept ar dagi, justement, bac ad ɛawneɣ arbaɛ-nneɣ n RND di lwilaya n Tizi Wezzu, akken ad tsellem ad truḥeḍ di lwilayat lmerra. Acuɣer? Tamezwarut, ilaq ad nelhu nekkni d yiman-nneɣ. Ad nejmeɛ adrum-nneɣ n RND, ad nṣeggem iman-nneɣ, ad nruḥ ad nekkes cwiya lmacakil i nesɛa tikwal, neẓra lmacakil dagi di Tizi Wezzu, matalan, ad kksent, ad nekkes daɣen-nni ṭṭmeɛ-nni izaden aṭas, ma yella mačči d nekkini ulac, les élections réalistes. Tis snat, ad nruḥ nekkni d wiyaḍ, nruḥ la campagne, nekkni nefreḥ mi d-usan les partis nniḍen, nesla-d par exemple le RCD, yefka-d awal-is belli ad icarek di les élections, nefreḥ. Ncallah ad d-rnu la FFS, ncallah ad d-rnu leḥzab nniḍen, lbaqi nruḥ ar ccɛeb, ma yella kra nexdem yelha, ncallah ccɛeb ad aɣ-d-yefk. Ma yella lxedma i nexdem ur telli ara telha deg wallen-is, ad aɣ-d-yefk la sanction. Mais numen belli dagi neɣ di lǧiha nniḍen, ad nawi aḥric-nneɣ. S lxedma, s leɛtab, s lǧehd, s lwiḥda akken qqaren. Mazal akka, akken qqaren. Mazal akka kra n wussan, tlata n wussan kan ad d-nesmekti amulli wis 62 ɣef tegrawla umenzu n novembre, aɛber amezwaru akka s lwilaya n Tizi Uzzu, awal ad tenniḍ tegnit icban tagi, Mass Ḥmed Uyeḥya. Tagnit am tagi, ad nini ad irḥem Rebbi ccuhada-nneɣ tamezwarut i yemmuten bac ad aɣ-tɛli tali taɛlamt-nneɣ, nɛac di lḥurriya. Tis snat, ad iṭewwel Rebbi leɛmer n lmuǧahdin i yeqqimen di tudert ar ass-a, axaṭer d ula d nitni yis-sen i nessuli taɛlamt i nella di lehna. Tis tlata, ad nini, bien sûr, ad nini, ncallah, tameɣra tameqqrant, tamerbuḥt fell-aɣ. U ad d-iniɣ awal nniḍen di temsalt-agi, ncallah, kul aseggas, kul lǧil, ad nili di lmustawa n wigi d-yewwin listiqlal i tmurt.